sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.klotsid.com toodet. Ecoifier rannavalveautod. Väikestele asjalikele tüdrukutirtsudele loodud rõõmsates toonides rannavalveautode komplekt annab lapsele võimaluse tutvuda vastutusrikka rannavalvetööga ning kujutada end osa saamas päikselistest rannailmadest. Komplekti kuuluvad muuhulgas näiteks järgmised detailid. Autod, päikesevari, kaldtee, surfimaja ja palmipuu. Kingi väikesele printsessile mängurõõmu koos Ecoifieri lõbusates toonides rannavalveautode komplektiga, mille saad lihtsa vaevaga soetada siit samast veebipoest. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Klotsid.com. Kõik Lego klotsid ühest kohast.